bhálum sa díriú méar bán. Cá míon an béar bán ina chúnaí? Bhá, bíon an béar bán ina chúnaí san tArtach. Agus tá tArtach anseo thuas anard thuas ar mhór an sin, agus tá sé fuair préachtaí thuas an sin. Agus measú cechaí maireann an béar bán thuas an sin, agus é fuair. Mathú, tá blonnog faoin ghraiceann ag an méar bán, agus cuiníonn sé sin deas tetólaí. Amach mis agus tusan an marachtáil thuas an sin. Tean deacairn, agus inis tá tairig na bham san seos mo chóir, le go bhheicimid amach muid an marachtáil thuas an tArtach. Nis tá tobán an seos mo chóir, lána hiisce agus tá leacaid hísan mar sin, tá sé fuair préachtaí. Chomá lei sin, feictú bhfuil am anseo, tá mitóig am, agus tá clúdach bí am. Agus tá muide go le gobar inis mo tharignamh Eolaíochta. Right. Má chuir mis mo láimh, sí sa tobán seo, mes tú seaasa me bhád hísan. Fan go bhheicimid, mu tú cúra éanachlam. I mé gur seo dhéanana. A híon, a dó, a trí, a ceathir, a cúig, a sé, a cheacht, a hocht, a naí, a de. Ní éting second eile chaithí san sin. Tá sé fuair préachtaí. Tá mo láimhí chrimó. Measú cechaí maireann an béar bán agus é thuas sa bhuacht sin. Well, mar deir me, tá blonnog aige. Agus tá mise goil tairg na bhíon inis, agus goil blonnog a chuir Domhain, mo láimh. Agus feice me, an mé me ná níos mó ama a cha hí sa tobán isce se, níos mó ama le mo láimh hí sa tobán isce. Mar ní me héana goil sísan. Nis, chuir mar me seo dasach, níl bhaiteach mé toige dasach, síos le mo láimh. Nis, agus blonnog inis, agus hílann sin nach saoil. Agus tá mise goil úsáid inniuh, ach tá tú ná rud a bis a gisneach atá lán le saoil a úsáid. Is me go le chlúda go mar ní me gur go bréchár me ríist. Nis, tá me bheith cúramach leis cían, agus mar san dúil, Ábhar duine fásta, solan dhéanann tú tairígnamh Eolaíochta. Mar, beag ní ná práiseach. Agus ní bhíon muid a sprí le sceanna a chanéad gan daoine fásta, anú ní bhíon. Nis, neart cho seo, ní gur a chur mú gan cad. Nis, tá me cheappa bhfuil Domhain chun bhónach sin orm, agus inis tá me goil clúdach bí chur os a chéan sin. Gur go me se sin clúdaí suas go maith, mar go mín craiceann ag an méar bán os cían na blonige. Nis, tá mo láimh clúdaí go mám, hang go bhheicimid, mes tú me man ná mo láimh agam hísan níos foiide. Trí eile me, ceach leor. A híon, a dó, a trí, a ceathir, a cúig, a sé, a seacht, a hocht, a naí, a de, what ní séasca, a híneag, a dóiag, a trídeag, a ceardeag, a cúdeag, a sédeag, a seachtdeag, a hochtdeag, a naídeag, a fiche. Bhí me ná mo láimh agam hísan sin, achar ó bhád níos foiide. Céim fá, má go raibh blonnog am an gceamh sin, cosú le béar bán.